Iya tabi peninga selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau pengingat channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita seagi agi aku tu ulih becherita. Ngambi ke bisi dinga taja pan mayuh bala-bala kami ke ngenataika cherita tuai. Ba YouTube beketo tang angka kita agi belala ninga ba siti-siti angka bela nadai mayuh dek natai ke nyadi enggau naka ulih besaup ke engka bala ke bisi cherita ngenatai ke ngambi kitai bela kunsi cherita ke bisi nyadi ba aki ini kitai kelia. Nya kebuah aku tu enggai enda datai becherita enti bisi maya ngambi ke kitai sama serampul menua tu nemu. Bekeni pemedih penyamai aki ini kitai ngulih ke menua iya ke bisi dibun kitai ke diatu. Peda kita pemesai rampa menua kitai. Nya ketegal ari pemerani pengering penegal aki ini kitai ke ngetan ke menua suba. Ne pia ku kita. Uhh. Nyadi peninga pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita ake kitai Junan ba tusun ke 50. Tusun ke 49 cherita tu deleka ka aku naka Junan ke udah naban ke anak ari lebuh iya ninga bala munsuh ke udah bisi nitih ke seduai iya. Nyadi Junan tu naban ke nya lari ukai takut Junan tu. Iya ka ngelalai ke anak nya dulu laban iya enggai ke anak nya ulih bunuh munsuh. Nya kebuah iya tu ngerari ke anak nya dulu. Nyadi leka kitai Junan ke ngerari ke anak naban ke anak tadi. Diatu kitai nyau ngenang. Bala sida Kunjang iya ke nitihka Junan lari tadi. Enda meh sida nemu nama nya ke Junan sapa orang nya enda nemu. Sida Kunjang perlu bejaku, Heh nadai endal ga pemerani orang nya deh. Rangkal tak besai da peda. Meda nya berani amat ngambi utai ke udah ulih aku, utai ke udah tangkap aku deh. Nya et peda kitai deh. Rari ke iya. Enti iya sigi orang ketegal orang berani nadai iya ka ngerari kediri. Pia deh ko Kunyang bejaku enggau bala sida dia. Neh nadai empa orang nya sapa enda orang nya. Anang iya ngumbai deh empu ulih lari empai nemu kitai tu iya siko aja. Kitai tu mayuh. Pia deh ko. Ku Nyang bejaku, Pajak ke, titih ke tu. Ngambi ke nemu kitai tu ukai orang ke takut, ukai orang sengapa kitai tu. Enti orang sengapa enda kitai tu tangkap ke musuh suba. Pia deh ko ku Nyang ngering diri iya. Kenu ko nyadi bala iya pan gaga meh ninga ku Nyang ke munyi nya nyau bela teperansang magang sida. Amat pama meh. Anak ensalik tu pia ku sida iya. Anak ensalik ku sida kati ku enda deh. Indai iya ga udah jadi enggau ensalik. Nya berani amat baka ensalik agi tu. Pia deh ko. Nya nama deh sida lalu berumah belanda. Nitihka munsuh ke rari siko aja nya tadi. Rari meh nya kenu ko sida iya. Sida berasai enda berasai nitih ke nyen. Sekali meh maya sida ke empai entu lama endal kenu ko kada bisi sebatang nginsap enti orang ke nginsap. Endur sida udah nitih ke munsuh ke rari kenu ko sida iya nya. Dia meh sida lalu tekenyit meda munsuh enta deh laban sida enda beratika utai sida ke ngagai sigi majak ngagai aja tang munsuh nya iya ke siku aja lalu negah sida iya. Apo unggal pia deh ko orang nya balat enda pejalai kita nyu berumban nyu belanda baka nyu pelanda udok nya. Nama utai ke digagai kita unggal? Pia deh ko orang ke ba mua sida tadi. Pama ga orang nya enda lalu ngelaban sida iya. Ninga tak bisi orang nanya dia meh Kunjang laban ke dulu tekenyit. Peda iya orang ke ba mua iya dia amat besai sereta kering. Pendiau orang nya kenu ko. Desema ke mata sangkuh aki kitai Junan tu suba deh sangkuh sumpit tu aku tu. Iya ke bisi dikembuan Junan tu suba besai mata sangkuh nya. Nyilu isi deh meda pemesai mata sangkuh nya. Sigi enti dikena laban nya enda entu enda entu suah nanu iya. Iya mata sangkuh mesai nya deh. Dini ati Kunyang enda nyilu tang taja pia iya meransang diri. Mata iya tepelut, kaki iya nyukup kebak gegetar. Meransang diri men taja pun baka nya. Sebuti kena tekemi iya meda pengering orang nya. Uhh nyadi kenu ko cherita orang ke nanya inya tadi nanya sida Kunyang nya. Enda nyintak ilang iya. Sangkuh nya aja ke dipegai iya. Ilang empai disintak. Ilang kaduk suba. Uhh. Iya ke bulun ke suba tu. Kenu ko. Nyadi maya nya Junan lalu bediri tengah-tengah tak ngering diri. Nyadi Kunjang tu tadi tak nadai entu mayuh saut laban iya. Sepiak ati iya takut, sepiak ati iya berani meda pengemesai enggau pengering orang nya. Iya nadai mayuh jaku kenu ku cherita. Dia mia tadi lalu nikau ke sangkuh iya nikam ke sangkuh iya ngagai orang ke ba mua iya nya. Dikira iya enti iya kena enda iya mati enda meh ulih ngelaban agi. Pia deh ko runding Kunyang tu tadi. Ari nya enda entu mayuh tai tanya deh lebuh siko nya ke nanya iya. Enda ngadang nya kira iya sigi iya bedengah nya. Pia deh ko nya. Nya baru iya meda sangkuh ke tikau ke nya tadi. Tak silat orang nya sekali meh tak chegik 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 lekat ba kayu meh tak bedarup ah empa pemala. Nyadi orang nya lalu bejaku, Umas iya ga pemalat tumbuk dek akih. Pia dek ko Junan bejaku enggau iya. Nyadi kenu ko orang ke dakih ke Junan nya tadi nembiak nya empai tuai nya. Bujang dek. Junan tu enti nitih ke udah nyau enda tak enda nemu nama kebuah Junan enta ngakih ke iya. Angka iya nemu laban nya ke munsuh kini. Nyadi kenu ko dia meh Kujang tu lalu madah ngagai bala, Bah lapa kita deh. Anang lila ke aja. Sekadar siko aja nya meh ke nempa kitai bela ngelaban magang. Pia deh ko Kujang. Nyadi bala Kujang nya tadi lalu mela mansang ke mua kenu ko. Nyadi Kujang Laban sangkuh ke udah tikau ke ngagai Junan, iya pemansang ngena duku iya nya. Iya tu beterabai iya tu. Kunyang tu kenu ko nya mansang kia. Dia meh sida iya kenu ko lalu bebuti enggau Junan dia. Junan tu ngumba kediri laban iya ke kering. Tak enda lalu munuh-munuh orang nya. Lama diri Junan tu ngayam sida iya. Ka meda ni empa sida iya. Enda Junan tu tak mantap sida iya amat teka tekung iya enggau belakang dedat-dedat enggau belakang duko deh. Tempik-tempik enggau tisi duko aja meh. Maya iya ke nerengkah duko iya ngagai orang nya. Nyadi sangkuh Junan tu enda ditumbuk ke iya nya kena iya nyilat aja. Perengka Junan ka ngayam munsuh. Ha. Nyadi nama deh lama ke lama kenu ko peda nyu mupuk sengah-sengah bala sida iya belaban enggau Junan dia. Tang meh sida empai bisi mati laban Junan. Nya sida gaga andal deh. Kenu ko. Aaa nama deh meda sida sengah-sengah Junan pe ngaga diri sengah-sengah ga. Nya. Nyadi Junan nyu seput seput ke belaban enggau sida iya. Nyadi meda baka nya Junan lalu bejako, Bah kati asai kita lelak? Enti lelak ngetu dulu kitai nyu pandak seput tu. Pia deka Junan. Au ninga Junan tak nyebut munyi nya ngemai ngetu dulu. Dia meh sida nya tadi alu ka ngetu magang-magang kenu ko. Laban sida ngasai kediri lebih agi ari Junan nya seput sida nya. Ari nya sida tadi ka amat udah ngetu lagi pantap baru pia deh ko. Gaga sida iya. Nasib nasib amat. Munsuh tak siko aja meri kitai peluang. Ti ne pia enda nentu ulih ngelaban agi tu pia deh ko. Bala sida. Pemayuh sida iya nyu bela udah kejengap magang. Junan kenu ko maya ke ngetu ketawa merening ngagai sida iya. Nyadi puas-puas Junan ke ketawa merening sida iya. Sida enda ketawa agi sengeh-sengeh ngetat kediri. Dia Junan lalu nanya, Nai berasai ga laban kita ke nembiak. Alu empai maya-maya nyu udah baka kami ketuai. Pia deh ko Junan bejako enggau sida iya. Iga ga tulang nembiak tak bangat baka nya. Aku enti agi nembiak baka kita nya suba enda ka muai peluang munsuh udah lelak sigi aku tembu ka. Kita tu amat manah kita tu enggau munsuh. Pia deh ko Junan. Nyadi kenu ko cherita tak mansal diri meh tudah Kunjang laban ninga jako Junan baka nya deh. Junan tu ga ngaga diri nyu baka sida iya ga nyadi kunyang tu. Udah lelak ga pia tang meda Junan nya udah lelak amat munyi ku iya enggai iya meri peluang ngagai munsuh nya idup. Maya nya meh kitai ngelaban pia deh ko Junan tadi lalu narit sangkuh kaban iya laban iya ke agi lekat ba kayu tadi. Dia mia kenu ko cherita. Narit sangkuh kaban benung Junan ke duduk. Bela duduk sida tang Junan agi ngerandau sida iya. Kumbai iya ke keleh lelak baka sida nya Junan dini ka ngaga diri ngayam sida iya. Dia mia nya tadi lalu nikau sangkuh ngagai Junan baru. Kenu ko Lancat amat ga ake kitai Junan tu suba. Tetikau ke sangkuh. Ma ma benung duduk nya. Junan nyingit ke tubuh tangkap Junan ba enteran sangkuh. Kenu ko. Enda meh Junan nya nikau ke ngagai iya. Apu. Pama laban dek kih. Pia dek ko Junan. Amat agi balat enda entum dek asai iya. Mimit da nyu ka enda ulih tangkap. Pia dek ko Junan. Nyadi kunjang kenu ko cherita. Udah dua kali Junan nya enda ngadang ditikau enggau sangkuh tang Junan nya enda kena. Sekali tu nyulih tangkap Junan. Ari nya tadi kenu ko iya ka ngasai-ngasai ke ukai sengapa munsuh tu. Pia deka ati iya din. Pama orang tu, pama utai ditikau aku tak semak amat. Tau enda kena ulih silat iya. Pia deka ati Junan. Nyadi Yunan kenu ko ko ati ko ati Kunjang. Nyadi Kunjang kenu ko cherita bah pia deh ku iya nganu bala iya. Benung iya kena tan enda nakal ku nya lapa deh. Angkat meh tu kita ngelaban nembu ke iya siko aja nya. Udah nya ulih kita lagi baru ngetu pia deh ko. Nyadi ninga baka nya bala Kunjang ke bukai bela ka angkat magang-magang. Tang Junan lalu bejaku. Nyadi pia deh ku Junan. Anang guai meh unggal. Akih. Igat. Iga ga enda kasih ke kami ke tuai tu. Agi ka tu ngetu. Kita nyu udah ka ngemai bebunuh. Isa aku tu siko aja. Anang bangat baka nya nganti ke nyu udah badu lelak ga. Pia deh ku Junan. Nyadi kenu ku cherita. Gila tunde iya. Pia deh ku Kunjang. Lapa kita deh. Peluang tu. Sapa ke bedengah iya lagi nya ngempu pala iya. Pia deh ku. Apu. Pia deh ku Junan. Iga ga. Agi idup udah ka dambi de pala. Anang baka nya akih igat unggal. Pia ga ku Junan bejaku enggau sida iya. Sapa bagi kita ke nabanka anak aku nya? Ni bagi iya. Uji padahka aku. Pia deh ku Junan. Ninga baka nya. Kunjang lalu ngetu iya. Apu. Anak iya nya. Apai indu nya nya pia. Pia deh ko. Kunjang tadi bejaku dalam ati iya. Nyeh. Kira iya tadi nya orang ke naban ke indu nya ari jari iya ngerampas nya. Tang sekali tu iya udah nemu nya apai indu iya ke ditangkap iya nya. Nyadi. Ku Nyang lalu bejako. Aku menaban nya nadai nya tanya deh. Pia deh ko ku Nyang. Enti anak de nya ulih taban ke dek pulai baik dek pulai aja meh. Tang enti dek enda tebaik ke pulai anak de nya baik mati baik idup. Sigi baik ku pulai ngagai menua ku kin. Dik tu munsuh meh dik tu enti beketu. Enti dik enti nya anak dik nyadi sigi patut dibunuh dik tu. Laban dik tu siku aja udah ngaga hal beketu ngaga ulah beketu ngenusah kami ngemayuh tu. Nyadi enti dik bala mayuh. Lebih tusah kami laban. Nyadi tu meh peluang kami nemu ngambi enda dai ngemai berita pulai ngagai menua kita. Pia deh ko nyadi anak deh nya. Baik mati idup sigi dibai ko pulai ngagai menua ku kin meh. Enda iya ke bini aku enti iya enggai kulun aku ga ila. Asai ulih bai ku kin. Pia dek anang arap ke nempu pulai ngagai menua deh agi. Kami tu enda ngalau dek laban dek siku aja nasib amat. Pia deh ko Kunjang. Nyadi Kunjang perlu ngemai bala nyerbu Junan baru. Kenu ko nyadi tadi maya sida ke pantap empai sida iya meda Junan tu ke kebal deh laban enda kena. Nyadi sekali tu meda sida nyau bama amat. Kenu ko dia meh Junan tu tadi maya sida ke mantap te enda disilat Junan. Peda duko sida nyau empulak baru lebuh ke ngena tubuh Junan. Nya baru sida nemu Junan tu enda alah patap. Pia deh. Nyadi Kunyang tu tadi nyau ka narit jaku diri. Meda utai nya bangat enda alah pantap. Tang kenu ku cherita Junan nadai muai peluang iya, iya perlu ngelaban bala sida dia. Terlaban sida iya. Kenu ko. Nyau kenu ko ambih meh sida dia laban Junan. Tak nadai tinggal. Au semina siko aja tinggal. Kenu ko. Nyadi Kunjang lalu dibunuh iya. Mati Kunjang nya. Nyadi bala ke bukai ka siko aja ditinggal ke Junan dasuh Junan ngemai berita pulai ke menua anti kita berani giga meh aku. Nama aku tu Junan. Mansang kita ngagai menua aku kin anti kita berani. Tang enti kita takut ukai anak laki kita. Pia deh ko. Junan bejako enggau sida iya. Ya. Nyadi nyu ukai enggau sida iya tu. Enggau iya ke siko aja ke ditinggal ke Junan tadi. Kenu ko. Nyadi udah Junan nemu ke bala sida dia. Junan lalu ngasuh siko nya pulai. Nyadi pia mega siko nya ke pulai tadi kenu ko pesan Junan amat amat. Nyadi dik tu digalau aku. Awak ke dik tu bisi ngemai berita ngagai menua kita. Ingat asuh mansang kin bala kita ngiga aku. Giga kita nama Junan asal datai ba menua Iban nadai orang enda nemu nama aku. Pia deh ku Junan. Nyadi Junan lalu nanya sapa nama dik. Ngambi ka aku nemu dudi hari pekira lusa. Nyadi iya ka enggai madah tang enti enggai madah iya dibunuh Junan. Kenu ku aku enda merinsa dek enda nisil pending dek enda ngelai dek. Padah aku aja nama dek ngambi ka aku dudi hari ila nemu sapa nama dek. Pia deko Junan. Uhh Juing nama aku pia deko. Orang nya tadi. Mah, pulai dek Juing. Ngambi ke bisi ngemai berita ngagai menua kita kin. Padah ke manah, bala dek udah mih mati. Aku enda nguna pala sida nya laban aku sigi ka naban ke anak aku pulai. Enti kita semenua nya bisi berani ila, datai meh ngagai menua aku kin. Giga aja. Sebut nama Junan nemu orang. Pia dek ko Junan mesan Juing. Kenu ko nya. Nyadi nama dek meda Junan tang ngasuh iya pulai iya berumban nikal kediri. Laban ke enggau ati ke takut kati ku enda deh. Berumah kitai nikal kediri nepia ku kita. Aa orang meri peluang dek enti dek nadai ngerari kediri kada enda temu ku iya deh. Ari nya kenu ko Juing lalu mulai kediri. Nadai ngira utai nama-nama agi. Pulai meh Juing datai ba menua sida Edin nyau tekenyit orang derumah. Meda tak siku Juing aja ke datai. Juing pun lalu becherita nya meh. Kenu ko sida semenua nya nyu bela tesikuk nyabak. Amat pama meh enti munyi kudi nya Juing. Ka siku aja gura nya tanda lah laban kita. Pia deh ko nya. Nyau nyabak magang sida din. Lebih agi seragih kenu ko. Nyadi bendar amat iya meransang laki iya ensali meda anak iya udah mati laban munsuh nya. Kenu ko. Nyadi ensali pen nyau teperansang laban ke debai tu suba engka nya orang ke rumpas regas aja bala baka sida ensali nadai debai. Kenu ko. Nyadi pia deh ko ensali nganu bini iya Seragih. Anang irau deh. Utai ke bekenya sigi deh balas enda nemu ke lubah enggau jampat tang balas. Kitai nemu enti munyi utai ke tusi juing nya. Orang nya enda entu alah laban kitai bekenya. Enda entu ulih dibantap enggau duko. Nyadi kitai tu enggai nyadi tak baka ke ka nurun nginti manik baum manah giga manah ke engka kitai ke temu kitai ke menua tu ni ke bisi tau ulih bai tau dikarap. Nya baru kitai ulih ngemansang ti mansang ngagai menua kin ngiga sida tu. Tang enti kitai empai temu kitai nya anang ngayung diri nya kita meda bala anak laban kena mending nitih peneka ati sida ni deh nama ka siku juing aja pulai. Pia deh ko Ensali bejako enggau bini Seragih laban Seragih tu keran ne ngasuh Ensali nya bebalas enda tau enda. Iya sigi ka balas tang empai diatu pia deh ko. Nyadi leka kitai sida tu ke udah bisi runding ka balas. Diatu kitai nyau ngenang Junan ke udah nemu ke bala munsuh dia. Amat kenu ko pala sida nya siku nadai medebai Junan. Nadai dulih ke Junan pala. Iya pa lalu mulai kediri ngagai endur iya ke ngelalai ke anak iya tadi. Nyadi datai Junan ba pun kara nya, Junan pun lalu ngemai anak iya. Junan sekali tu kenu ko enda baka pejalai ke dulu ditu laban ngerumban datai ba menua sida. Nyadi anak iya tadi lalu pikap ke ba belakang dema. Iya perlu ngemai anak iya nya tak belanda. Nya. Kenu ko cherita, enda kala anak iya nyepi utai ke ngelaju nya. Nya. Laban kelia ukai nya bisi bas deh. Enti bisi bas kadang-kadang ngelaju bas nya deh. Pejalai Junan nya naban ke anak iya pulai. Nyadi suba tak lubah-lubah seduai mulai kediri rindang deh laban nadai utai dikenangi. Tu iya nangi ke orang nya ke pulai tadi lalu berumban nitih seduai datai baru ngemai. Ngemai bala deh ari nya tadi iya keran ke ngemai anak beruman datai da menua. Nyadi datai da menua kenu ko cherita nya, nya baru sida serumah iya gaga amat. Nyadi rabai pegaga meh meda menyadi iya bisi pulai baru nadai da perinsa nadai pedih tang meh semina ke iya berubah kurus laban diri empu ke enggai makai maya orang ke meri makai. Nama deh keleman pegaga kenu ko nya. Nyadi sida serumah kira baka. Baka ke rami sida iya nyambut penatai mina pulai baru. Nya nyadi ditemu orang ke ba sida ke dia kenu ko rita mina nya ke datai baru. Gaga amat sida dia. Kira amat berani amat tegal meh Junan kediri aja ngagai menua munsuh ngambi anak iya nadai bebai ke orang. Ulih nya taban ke pulai pia deh ko. Sebuti kena bulih pala pia deh ko. Junan enda becherita enggau sida iya pala orang ke munsuh ke belaban enggau ba rantau jalai nadai deh cherita ke Junan. Nyadi anak enta enggai nyadi becherita anak iya enda meda orang nya belaban enggau Junan laban udah dilalai ke Junan. Nadai utai nya kenu ko nyadi sida serumah nya diau baka ke ngelama tu. Junan pia mega enda becherita ke utai ke. Enda menuku ngagai orang ke dia. Enda madah ke empu udah bisi belaban enggau munsuh. Nadai. Nadai cherita ke nya. Semina gaga ke anak ai ulih ambi pulai nya. Nyadi orang bukai dia pen enggau senang ati meh. Enu ko. Nyadi leka kitai bala sida Yunan tu ke udah datai derumah nya udah gaga orang ke derumah deh nya udah senang ati laban nadai penanggul peda sida Yunan nadai tusah ati sida menyadi sida sebilik nya nadai utai nanggul agi enda tusah ati. Diatu kitai nyu ngenang juing pulai ke rumah kediri aja tadi. Udah sida iya ke nemu bala sida ke abih mati magang laban munsuh ke siko aja munyi ke tusi juing dia meh sida tu tadi lalu mupuk berunding. Begiga ke orang ke patut. Dibai sida ngalahka menua kitai Iban nya. Enda patut kitai tu bangat malu amat meh. Tak nadai bisi angkat mimit kitai. Pama mansang ngelaban Iban lalu tembu. Mansang Iban ngelaban kitai rumah kitai lalu tembu ngelaban sida nya. Kitai ngelaban sida iya nyerang kin nitihka munsuh. Siku aja pan enda galah laban. Tu baka iya. Ka juing aja tinggal. Pia deh ko sida dia. Nyadi sekali tu anang mekang mekang kitai tak gumpul magang ke engka kitai ke bisi ba menua tu. Bejera sida nya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu benung begiga ke orang begumpul ke sapa orang ke patut debai. Lama sida tu ngagai endur siti kitai ke nemu ba menua sida tu mayuh orang ke berundung dia deh gumpul magang nya. Nyadi rumah orang sida tu suba ukai enda tengah-tengah deh. Ha sida iya tengah-tengah ngelingi sida nya dia tu bedundung sida dia tang kenu ko cherita. Ensali tu ukai ngandalka sida ke begumu betugung ba dundung nya aja. Ngiga orang ba tumpuk bukai sapa ke bisi ka enggau sigi debai magang. Enggai mekang-mekang. Ka nganchulka Junan sekali. Dini ne menua Junan. Laban Juing tu tadi udah nemu nama munsuh iya ke belaban enggau sida iya madah kediri nama Junan deh. Ari nya Juing tu tadi lalu becherita utai ke amat nyadi ba iya kenu ko. Orang dia penemu nya kering ninga Junan nya tetap mesan ngasuh sida nitih. Malu amat sida tu. Enti enda nitih kin deh kati ku enda malu udah dep pesan. Nya kebuah ninggal ke Juing ngidup Juing ngambi ke bisi bepadah pia deh ko nya. Udah nya sida iya. Mayuh meh udah dikaum sida dia. Kengka bala sida ke dia bisi magang orang ke ari enda jauh ari sida debai mau magang. Sida iya lalu begumpul baum ka nurun mansang ngagai menua kitai Iban. Udah mayuh sida tu. Sida iya baum ka mansang ngagai menua kitai Iban. Jam kitai madah ka aku umas naka tu endur kitai baum laban cherita tu pan nadai panjai tu. Nyu ukai ngenyit aku. Tu ka ambih. Laba aku engka engka tusun ke 51 enti nya ulih dikesuh ka aku pegulai kedua tusun nya ambih tu. Cherita tu. Nadai panjai. Sida tu ka mansang nyerang ngagai sida Junan. Nemu nya mujur nemu nya enda sida tang meh engka ulih tembu ku ambih ba tu ila. Nyadi. Peninga au cherita Junan ba tusun ke 50 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 51 engka nya nyadi tusun ke pengujung meh enti ulih dipegulai aku ila dinga kitai baru ni maya ke bisi hari meh aku ngenatai ngagai kita. Nyadi anang irau taja tu ambih bisi cherita bukai dikenatai ka aku tauka dua kini cherita baru kenatai ka ba channel tu ila. Nyadi aku tu keran ka nganti cherita muling tambung iya laban. Aku utai ke dipeda aku dia cerita Muling sigi ditemu ke naka nya laban Muling udah pulai ke Panggau tang cerita anak iya nya ka temu ku amat laban bisi udah terima aku enda sebaka sepatut nya dua iku diri menyadi nya nyadi ba cerita ke terima aku nyau ukai diri menyadi nyau diri betunggal. Nyadi Raja Berani Balang enggau Anding. Aa nya ka temu ku amat. Aku ka ngerandau iya. Udah nya baru ku ka ngenataika ngagai kita. Nyadi nya aja sekali tu. Terima kasih peninga. Arap kita teperindang mujur semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.